nyifwa ya Edgar Lungu yanipa chitima chomene ine pano Doctor Simbi ya Moto. Para ma former president wose mchalo cha Zambia ŵafwenge nthene, nchichalo nchiweme yayi. Nyifwa iyi yanilizga. Kulije, kulije imwe, tayang'ana, yang'ana, kulije, kulije, tayang'ana, yang'ana, kulije, kulije imwe, tayang'ana, yang'ana, kulije, kulije, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, tulira imwe, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, mwatikomora, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, mundalayire, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, chalo chulira, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, kula mukaruta, tayang'ana, yang'ana. Ikaŵa nthowa yopenja umoyo, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, kula mukaruta, tayang'ana, yang'ana. Ikaŵa nthowa yopenja ufwiri, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, luwerani zina, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, mwatikomora, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, luwerani zina, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, mwatikomora, tayang'ana, yang'ana. Ndipo Zambia yakhala yakulira na kudandaula kuti kani umo tikhalirenge ndiye mchalo ichi, no former president, waliyose wakhala pa former president mbwe lukani zina, chikudandauliska. Ndipo ŵa president ŵafwa ŵanandi mchalo cha Zambia. Koma nyifwa iyi ya dada a Lungu Edgar Chagwa ndipo yakhwaska mzinda. Ni madando yakudandaula mwana murara, nge kapina wapira pa maji kweni munthu waruta. Ndipo ulendo wino a Lungu uko mukuruta, kulije malayi ndipo kulije monire. Ndipo kufwa kwinu a Lungu kwanikumbuska ma president wose awo tikaŵa nawo mchalo cha Zambia. Kwali uko mukuruta kulije kusanganaso yayi pa umoyo winu. Mu 2008 pa 19 August, taluza Levy Mwanawasa. 2011 pa 18 June, taluzaso a Chiluba. 2014, 28 October, taluzaso a Sata. Maselera. Mu 2021 pa 17 June, taluzaso a Kaunda. Mu 2022, 11 March, taluzaso Rupiah Banda. Mbwe ulendo uno wa 2025, taluzaso Edgar Chagwa Lungu. Nchachitima pera, kose kose uko muli, ndise ŵakulira. Ndipo ŵanthu ŵakudandaula kuti ka Zambia chitika uli, nchalo uli chambula ŵapapi, no former president yayi. Ŵa boma muganizepo apa pera apa. Ndise ŵakulira ŵena Zambia. Para kuli mayere ku State House uko, titumeni kaserezerepo, tavuka kulira. Hakwe, hakwe, nyifwa zanyanya mu Zambia. Ni maseŵera. Kulije, kulije imwe, tayang'ana, yang'ana, kulije, kulije, tayang'ana, yang'ana, kulije, kulije imwe, tayang'ana, yang'ana, kulije, kulije, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, tulira imwe, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, mwatikomora, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, mundalayire, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, chalo chulira, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, kula mukaruta, tayang'ana, yang'ana. Ikaŵa nthowa yopenja umoyo, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, kula mukaruta, tayang'ana, yang'ana. Ikaŵa nthowa yopenja ufwiri, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, luwerani zina, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, mwatikomora, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, luwerani zina, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, mwatikomora, tayang'ana, yang'ana. Ndipo ŵanthu ŵapenjapenja Chagwa Lungu pakupulika zina la nyifwa nga ni maseŵera, olo nga mundafwa dada Edgar Lungu, ni maseŵera aya. Ndipo kuŵenge kuti ŵanthu ŵakuwuska, ndipo lino pano timangona vinthu vyambula kuwona. Chifukwa nyifwa iyi yakhala kudandauliska waliyose, mwana murara, nyifwa iyi yamukhwaska. Nchitima pera, nchitima pera. Ndipo ŵakusimikizga yayi vichachitika chivichi uko mukaŵa ku South Africa uko. Tichakupenjapenja mwa tsiku la lino. Ndipo tikusimikizgira yayi dada a Lungu. Chiŵenge chakumanya nthenga utako yayi. Kuno salota. Soka pakwiza sayimba ng'oma. Ndipo chakha chakutirizga. Ŵenge ŵakumanya ulendo ndo ukatondeka Chagwa Lungu. Mwalizga mzinda pachalo cha pano pasi. Ndipo mzimu winu wuse mu mtende. Kulije, kulije imwe, tayang'ana, yang'ana, kulije, kulije, tayang'ana, yang'ana, kulije, kulije imwe, tayang'ana, yang'ana, kulije, kulije, tayang'ana, yang'ana. A Lungu imwe, tuli Production, ndamushira nono, Shata, you done know, Kabuki. DJ Bongos Flavor. DJ Bongos.